Около 40 участниц со всего Аргунского округа собрались здесь, в медресе для девушек имени Фатимы бинт Мухаммад аз-Захра. Перед тем, как зайти к жюри, они сосредоточенно повторяют суры из джуза Амма. Каждая старается показать лучший результат. Среди участниц девятилетняя Марьям Давкаева. В медресе она учится с момента его открытия. Своё испытание девочка уже прошла и теперь с нетерпением ждёт итогов. Говорит, останавливаться не собирается, планирует и дальше участвовать в подобных конкурсах. Тахана конкурс ю, хӀокху Амма джуз конкурс. Цара иштта юкъ-юкъара суранаш хоьтту, тӀаккха оха и дӀадеша деза. Цхьа жиммалтана са а гатдора ас, но иштта ас гал ца йолуш дӀадийшира ас. ХӀинца тхан массо а йоӀ дӀадешана яьлла, хӀинца финал хила езаш ю тхан хӀокхахь. ТӀаккха первый меттиг баккха лаьа, но ца баьккхича хӀумма дац, юххул ас баккхур бу. Оценивают конкурсанток хафиз Корана из Дамаска Савсан Аль-Мунаджид и преподаватель Российского исламского университета Петимат Хаджимусаева. Участницы по очереди заходят в аудиторию и зачитывают суры, которые определяют жюри. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. Медресе имени Фатимы бинт Мухаммад аз-Захра открылась год назад. За это время здесь проходит второй конкурс на знание Амма джуз. Мероприятие приурочено ко Дню памяти и скорби. ХӀара къовсам лерина бара вай Нохчийн республика къоманна дагалецаманна а, лазаманна а денна. Вайна хууш ма-хиллара, шен дегӀ, шен са а ца хууш, шен къоман а, шен халкъан а, кху махка а дӀавахана волуш Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цу денна лерина яра хӀара. АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иштта цуьнан кӀант Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла и, Дала вайна шорта ваха войла и, яла белхаш вайга бойтуш волу. Перед награждением к участницам обратился советник главы региона, генеральный директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата-Хаджи Кадырова, куратор всех школ хафизов республики Адам Шахидов. Он отметил важность проведения подобных конкурсов и пожелал участницам успехов. ХӀара хьуьжар хьайиллина, цхьа шо хан-зама яьлла, уже тӀаккха конкурс йолуш, къийса а луш, вай доккхачу маьждигехь хиллачу конкурсехь кхузерчара тӀаккха хьалхара меттиг а йоккхуш, иштта чӀогӀа болх бинера, хӀинца Аргунна, Аргунский округ хилла аьлла, йоккха меттиг хилла кхунах, Делан къинхетамца, Дала мукъалахь, хьуьжаро доккха шех беркат долуьйтур ду. Ризванна вай диканиг а гӀост ву, дика ваша а ву, Делан дуьхьа Дала мукъалахь къахьоьгучарех ву. Дала массарна Къуръан дезар а, и довзар а, цуьнца Ӏамалар бойла кхуьнан массарна. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. По итогам конкурса третье место заняла учащаяся медресе имени Фатимы бинт Мухаммад аз-Захра Амнат Сабуралиева. Второй стала ученица медресе Аль-Фуркъан Айшат Тимирсултанова. Лучшей признали учащуюся медресе имени шейха Абдулазиза Шаптукаева из села Чечен-Аул Айшат Арсаникову. Победительницы получили грамоты и денежные вознаграждения от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Тхан хьехархочо хаам бинера, Аргунехь Аз-Захра бохучу медресехь къовсам хир бу аьлла. Цуьнгахь дакъалаца а лиира суна, Делан къинхетамца хьалхара меттиг а яьккхина. Айса хьалхара меттиг яьккхина хаза а хета, Дала мукъалахь, кхин къовсам хуьлуш хилахь, юкъе гӀо хьожур ву. Успехи участниц в заучивании Амма джуз становятся основой их дальнейшего образовательного пути. Этот этап открывает возможность для более глубокого изучения Корана. Хава Ахмадова, Адам Арсанукаев, Тур Палалханов, «Неделя».